Mahana maha, 26 nō Māti, Homa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana, i teie nei avatea, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa taʻa ʻē, nō niʻa i teie nei maʻi te coronavirus. Te nūmera i teie nei mahana, 30, ʻua maraʻa te rahiraʻa o te feiā i roʻohia i teie nei maʻi te Covid-19. Nō reira Homa, faʻaea ʻia tāmau tātou i te fare e faʻaiti i tō tātou mau tere. I teie nei poʻipoʻi, ʻua tupu te tahi rururaʻa taʻa ʻē a te mau mero i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō Pōrīnetia, te reira, nō te tuatāpaparaʻa nō te haʻamanaraʻa i te mau ʻōpuaraʻa i ravehia i te hau fenua, nō te tautururaʻa i te mau rave ʻohipa e te mau taiete nō te fenua nei, tei topa i roto i te fifi nō teie nei maʻi te coronavirus. E nō te ʻaufauraʻa i te taʻatoʻaraʻa o teie mau ʻōpuaraʻa tautururaʻa, te faito moni tāpurahia, 30 miria farāne e moni rahi teie. E nō te ʻaufauraʻa i teie mau 30 miria, e tiʻa te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te fenua nei te fāriʻi, e ʻia ravehia teie tuhaʻa moni mai roto mai i terā e terā atu ā mau tuhaʻa o te faufaʻa o Pōrīnetia. Te mea ʻoaʻoa, e ʻua fāriʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau mero i teie nei tāpura faufaʻa ʻāpī, e ʻua fāriʻi atoʻa rātou te haʻamauraʻa i teie nei CSE ʻāpī, rāveʻa tautururaʻa teie i te mau rave ʻohipa, e ʻua fāriʻi atoʻa rātou i te mau faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻōpuahia, i haʻamanahia e te hau fenua, nō te tautururaʻa i te mau rave ʻohipa, ʻia tupu noa atu te tahi mau fifi rahi mai teie te huru, mai teie maʻi te coronavirus. Inapō ra, ʻua tere atu ʻo Tiarenui Pahuʻiri Philippot rāua ʻo Mike Leral i te fare maʻi nō Taʻaone, e aha te mau faʻanahoraʻa i haʻamauhia i teie fare maʻi, nō te tiʻa maitaʻiraʻa i te feiā maʻi, e te mau taʻata o te riro i roʻohia atu i teie nei maʻi, teie te mau tātararaʻa e haʻapāpūraʻa, mai roto mai iā Tiarenui Pahuʻiri Philippot. E aha atu ā tā tātou e nehenehe e parau i mua i teie nei maʻi Covid-19? 24 roʻi e fānaʻo nei i te mātini tautururaʻa i te hutiraʻa aho i te tuhaʻa e piʻihia ra e réanimation. E nehenehe roa rā te reira i tūraʻihia i niʻa i te faito 40, nō te mea, teie mau mātini ʻaita i roto noa i te tuhaʻa nō te réa. ʻUa poroʻi-atoʻa-hia teie nei mau mātini tautururaʻa hutiraʻa aho, nā mua roa, nō te faʻafānaʻo i te fare maʻi i te mau mātini te fā, ʻia roaʻahia 60 rahiraʻa roʻi e fānaʻo nei i teie nei mātini i ʻō nei, i te fare maʻi nei nō Taʻaone. Faʻafānaʻo atoʻa i te mau fare maʻi nō Taravo, faʻafānaʻo atoʻa i te fare maʻi nō Raʻiātea, nā reira atoʻa nō Matuitama. Teie nei mau mātini, tē tīaʻihia ra e tae mai i teie nei hopeʻa hepetoma. ʻUa tapitapi atoʻa na, taupupū atoʻa na te feruriraʻa o te huiraʻatira i niʻa i te faʻaararaʻa ē, 1000 rāveʻa hiʻopoʻaraʻa e fānaʻohia ra e tō Pōrīnetia i teie nei mahana. Hiʻopoʻaraʻa mai te mea ʻua roʻohia te taʻata i te Covid-19. Parau mau, 1000 tei fānaʻohia e tātou, tē tae mai ra te tahi mau rāveʻa hiʻopoʻaraʻa. E, i tae mai i teie nei mahana, 300 tei faʻaʻohipahia, tē toe ra ia 700 ʻa tae mai ai teie mau hiʻopoʻaraʻa ʻāpī tei poroʻihia. Te mea pāpū, mea nāhea, e 8000 tei poroʻihia, 8000 rāveʻa hiʻopoʻaraʻa mai te mea ʻua roʻohia te taʻata i te Covid-19, tē tīaʻihia nei 8000 nō teie nei hepetoma. Mea nāhea te tupuraʻa o teie nei mau hiʻopoʻaraʻa, e ravehia mai te huru rāʻau ra, e pātiahia i roto i tō tātou noa ihu, nō te haereraʻa i te hupē, i reira e hiʻopoʻahia ai, mai te mea ʻua roʻohia tātou i te Covid-19, ʻaore rā, ʻaita rā. ʻUa hiti atoʻa na te parau nō te rapaʻauraʻa i te taʻata i teie nei rāʻau chloroquine. ʻUa poroʻihia te reira, 10,000 huero rāʻau chloroquine tei poroʻihia. Nā mua roa nō te rapaʻau i te mau taʻata tē faʻaʻohipa nei, tē faʻaʻohipa tāmau nei i teie nei rāʻau nō te rapaʻauraʻa ia rātou. E pēnei aʻe, e nehenehe atoʻa paha e faʻaʻohipa atu te toeʻa nō te rapaʻauraʻa ia tātou i teie nei maʻi Covid-19. E ʻua faʻaroʻo tātou i nā pō ra i roto i tā tātou veʻa ia Jacques Reynal, te faʻaterehau nō te pae o te ʻēʻa, i te parauraʻa atu ē, e ʻua poroʻi mai tātou i te tahi atu ā mau pāruru vaha, e aha te faʻanahoraʻa, te tupuraʻa o teie nei faʻanahoraʻa, teie te mau tātararaʻa. 2 mirioni e 500 tauatini, Rahiraʻa pāruru vaha tā te pū Arras i faʻataʻa nō te mau rave ʻohipa nō te ea. Nō te ʻōpere teie mau pāruru vaha, ʻua māʻitihia hōʻē fare rāʻau i roto i te mau ʻoire nō te fenua nei. Donc chaque commune. ʻUa māʻitihia hōʻē fare rāʻau i roto i te hōʻē ʻoire tātaʻitahi, taʻa ʻē noa atu i Papeʻete, inaha, e ʻoire rahi teie, e piti fare rāʻau tei tāpeʻahia i reira, te tahi nā te mau tuati maʻi, tuati faʻaʻetaʻetaraʻa i te tino, te mau tuati haʻapaʻo vahine hapū, e te mau rauti fare rāʻau. Nō mātou i ʻō nei, e ʻōpere mātou nā te mau taote anaʻe. Aux médecins. Alors, les médecins. Nō te mau taote, te mau tuati maʻi e teie e haʻapaʻo nei i te mau vahine hapū, ʻua pāpū tō rātou parau, nā reira atoʻa te mau tuati e faʻaʻetaʻeta nei i te tino, teie rā ʻua iti riʻi tā rātou mau pāruru vaha e maha e ʻaore ia e pae i te hepetoma hōʻē, inaha tē faʻaʻohipa nei rātou i te reira nō te feiā anaʻe o tei roʻo i te ʻati māhaha, e ʻaore ia e aho pau. Bronchopulmonaire. I teie mahana, 4000 rahiraʻa pāruru vaha tā te fare rāʻau nō Paaufaʻi i fānaʻo. Faʻataʻahia teie mau pāruru vaha nō nā 80 rahiraʻa taote nō Papeʻete. Faʻahepohia rātou e faʻaʻohipa i teie mau pāruru vaha nō te hōʻē roaraʻa, 15 mahana te maoro. I muri mai, e nehenehe rātou e ani faʻahou i te pāruru vaha ʻāpī. Alors, ce sont des masques chirurgicaux. E mau pāruru vaha faito taote tāpū tei hōroʻahia mai iā mātou nei. ʻAita roa atu mātou e fānaʻo nei i teie mau pāruru vaha faito FFP2, ʻo tā mātou ia e ʻōpere nei. Qui nous ont été fournis. On veut conserver un Tē tāpeʻa nei mātou i te mau pāruru vaha ʻia ravaʻi te mau taote atoʻa nō te mau fare maʻi iho ā rā, ʻia nehenehe rātou e rapaʻau i te feiā maʻi, te tumu, tītauhia e maha pāruru vaha i te hōʻē taʻata i te mahana tātaʻitahi, tē vai nei te tahi mau pāruru vaha i te fare maʻi nō Taʻaone, ʻaita rā e maoro, e nehenehe e pau. On épuise assez vite le stock. Tei pāpū, e 3 mirioni pāruru vaha tā te hau fenua i faʻaau. Ananahi, i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e faʻatupuhia te tahi rururaʻa taʻa ʻē, i niʻa i te tumu parau nō te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie maʻi e faʻaruruhia nei e te fenua. Tā tātou faʻanahoraʻa faʻaʻanaʻanataeraʻa ia tātou, tātou iho ā rā i faʻaea tāmau nei i te fare, teie ia faʻanahoraʻa Fare Lifestyle, e haʻapiʻi mai ʻo Natalia Luva ia tātou, mea nāfea i te ʻori Tahiti. Terā ia e hoa mā, ʻua hope atoʻa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou nō teie nei mahana. Hou rā, e aha, e ara moʻina i te mau rāveʻa pārururaʻa ia tātou. Fārerei ā tātou ananahi, hora 1 i te avatea, ʻia tiaʻi mai te Fatu ia tātou, ʻia ora na e pārahi ana.